Lei mak hanesan matadalan ida hodi garante ba buat hotu, liuliu kona-ba dezenvolvimentu nasaun no moris di'ak povu nian iha nasaun hotu. Deputadu husi bankada CNRT, Domingos Augusto Decker, levanta asuntu ne'e iha plenária uma fukun Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 21 fulan Novembru tinan ne'e. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e dehan, lei hanesan matadalan ida atu garante ba kualkér atividade, liuliu kona-ba luta moris di'ak no nasaun nian, no la iha ema ida mak boot liu lei. Nune'e nia parte apresia ba bankada Fretilin ne'ebé hatudu ninia opozisaun bainhira iha lei ruma ne'ebé la benefísiu ba povu no nasaun iha Parlamentu Nasionál. Ba Sua Exelénsia Presidente do Parlamento Nacional, ho componentes da mesa, distintus no distintas deputadus sira hotu, maka ha'u respeitu mós. Povu Timor-Leste iha territóriu nasionál, maka ha'u respeitu no hadomi. Iha dadeer kmanek ida-ne'e, liuhusi ha'u-nia intervensaun, ka ha'u-nia deklarasaun. Dala uluk liu, ha'u apresia tebes ba bankada opozisaun Fretilin ninia pozisaun kona-ba lei. Tanba ita hotu hatene katak lei mak matadalan atu garante buat hotu. No liuliu atu garante dezenvolvimentu no moris di'ak ba nasaun ho povu. Tanba ne'e, atu dehan de'it katak lei sempre lei. La iha ema ida boot liu fali iha lei nia leten. Ne'e loos duni. Maibé liuhusi biban ida-ne'e mós, nu'udar reprezentante povu, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia pontu de vista katak lei ne'ebé reprezentante povu uluk prodús iha uma fukun Parlamentu Nasionál ida-ne'e no implementa ona durante tinan 20 ho resin nia laran. Ohin husu atu ita hotu halo to'ok konfirmasaun ho realidade. Se lei ruma sai hela obstákulu ba prosesu dezenvolvimentu no la fó benefísiu ba povu, tenke hadi'a, tanba lei ema mak halo. I karik lei ruma sei fraku, presiza fortifika hodi bele garante orden ba nasaun no povu. Segundu, hanesan deputadu foun, ha'u la mai atu diskute kona-ba lei, tanba ha'u la'ós ema jurista. Maibé tanba situasaun obriga, ha'u mai atu reprezenta mós povu sira-nia objetivu. Tanba ne'e duni, iha biban osan-mean ida-ne'e, ha'u rekomenda ba reprezentante povu iha uma fukun lulik ida-ne'e atu hatudu seriedade iha ita-nia knaar. Liuliu ba bankada opozisaun ne'ebé konstrutivu, atu konsistente ba ita-boot sira-nia polítika. Tanba nu'udar reprezentante povu, ita iha diferensa maka iha bankada governu no mós bankada opozisaun. Maibé labele haluha katak ita hotu iha kompromisu úniku maka dezenvolvimentu nasaun no moris di'ak ba povu. Terseiru, ha'u husu ba memória institusionál sira no membru Asembleia Konstituinte ne'ebé sei ativu iha uma fukun ida-ne'e atu hatudu ezemplu di'ak no polítika boa-fé, fleksivel, ser realístiku tuir ita-nia realidade, atu labele estraga tan tempu, tanba se lae, povu kesi kabun hodi hein, no sei lakon esperansa ba sira-nia na'i-ulun sira iha uma fukun demokrasia ida-ne'e, tanba ita la fokus ba povu ninia ezijénsia. Kuartu, nu'udar povu nia matadalan, ita tenke fokus ba objetivu, se lae ita reprezenta sira-nia votus, hodi hetan oportunidade durante tinan 5. Maibé wainhira mandatu remata, ita fila ba uma ho kohe mamuk. Pergunta, saida maka ita halo lerek hodi rai hela ba nasaun ho povu ida-ne'e? Kintu, distintu no distintas maka ha'u respeitu. Ita mak lalenok ba povu. Tan ne'e, tenke hatudu polítika ne'ebé edukativu. Jerasaun foun presiza referénsia no ezemplu di'ak husi ita. Oinsá sira bele bá na'in-tuir, hodi substitui responsabilidade boot no todan ne'ebé eróis no mártir sira hotu husik hela mai ita. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.